Lapilida ma kilwongo nyinge ni Mabirizi tye ka cwalo ladit Chairman Norbert Mao ma kome tye minista manyen me Constitutional Affairs pi agreement ma gutimo kacel gin ladit lobo. Watemo nyamo lok lawor maca ento kombeddi lok ma tye ka aye ni prison gitye ka waco ni myero kicwal ngo kigony Mabirizi wek ocit i kot ka pito lokke ma en ocwalo otero iye chairman i kotti. Me acel, Mabirizi pud tye i buc. Dong pe kiromo gonyone. En pi jami acel-lu ko? Pi lok acel, otero case moni, case oo loyeo, kigoyo fine i wiye, onongo myero ocul, pe otwero culone, kikwanyo kitero i kot. Dong kombeddi prison, prison pe romo waco ni myero kigony pien myero obin atyeko lok moni ma tye eni. Eni is a fresh case. Ko otyek kong sentence moni ma tye iye ni, duly and fully. Jami ma en dong tye i buc Ento pat. Ka dong itye i buc ba, pe bita interfering i kwo pa jo ma tye woko ya. Ma itye medde ki causing crime, kikeli kany, kot dok owiny gine. Peko ni ka dek ce dok i failing kimed number me bedo i buc dok i wi number ma itye i serving. Ineno high profile ma buc gitye madwong ata ma gitye ki jami ma gitye ka mito timone woko. Dong preference ango ma kitimo miye it Mabirizi mi pud ni kong dok kiweko kong odugu otyek kong pekone ma tye-ni kun kimiyo ite sentence ma tye i wiye. Eni pe larre. Kadi ka dong ni tye ka lweny, ni tye ka, ni kadi ka dong tye waco ni tye ka mito doto minista ma loyo lok kom pen cik, ci dong pire tek lakwe. I, i, dano adi ma tye i buc ma pigi tek loyo ma, pa Mabirizi yo? Ento pud dong tye waco kong kiwot Mabirizi obino pyem ki Mao. Eh, kiwot kong Mabirizi wek kong kiwiny kong lokke, adotte moni ma en tye doto, obin kong opid kong case ne kong. Ka, ka case oloyo, Ma kot oye ni dok myero kidwok nyo kiket i buc, ma nyuto ni namba me days me serving i buc eni dok obimedde. Watye ki legal aid. Ineno legal aid kiye gidonyo i ot buc. These are legal aids and it's a team of lawyers. Lupirida madongo kiye gidonyo i ot buc. Dong gin ma Mabirizi romo timone, Mabirizi and company pe tye ngat acel. Dong ka calo an atiyo kany kobedi, an pe aromo waco ni atiyo kena. An atiyo wa ni kwedi. Dong ka nongo gin mo tye, kiromo o bota nyo kiromo o bote. Dong kita kimako an nongo gwoka pe ni, kita kimako ki Mabirizi ni, kiromo o bot the next person ma tye kenyo ni, cito winyo lok ma ngo ma Mabirizi tye ka dotone, peko ne tye kwer, peko ne tye ngo, lokke tye ngo. And then if he is wanted in court, But, but ki, inge, ki producing en ki i court nongo tye mabuc, ento ento pe dok inge ni ni kiweki. human rights ye ni ngat acel acel tye ki uh, right eno to, you know, to be heard and freedom of speech and jami egi ni weng. So ka adada eni Mabirizi odoro dot ma en it's valid, myero ki ye ni obin kong ki winy kong lokke ni. En atye wacce ni, ni coyo case ki romo cito bote ki mwonyo his plea ma it is recommended bene ki ye ni it winyo, ki winyo koko ne, ki winyo ngo ma tye, ento ka oo i kare me pido, piyo ni myero ki weki pien pud tye i sentence moni, owot etyeko sentence moni ento ka kimite i court they can, prison can always deliver him and take him back ento lokke kiweko kong dong obin ka Ku, pe ki pe ni kibicwalo woko kikwanyo ki i buc obin ocito i court ci odok cen gire serving term. Ah, ah, en ape ki peko ka kumeno in and out of prison ento nongo pud tye i buc abedo tame ni kikwanyo ko obin ka pyem kulu ene pe cakke bene pe cek. Kibikwanyo ki releasing gire obin i court otim pidone ni olokke moni ma adotte moni ni odok cen serving Ci dong ka lok oloye ko Emma watimo ni. Dok kimed dok number of days of service ne ma tye serving i buc. Ineno ba Drama ma nongo joni gituko kwede ma gitingo karatac mogo ma kadi ma nongo dong pe ki gin mo iye ni gitye ka keto case iwe. Dong eni pe larre. Pyem ka ibicako kong cito i Nasa Road ka coko ka wilo karatac cawa adi? This time round, anyway, pe atye ka waco ni atye cwako ngat mo keken. Ento gin ma tye, logic obedo i case eni. In ka itye ka bino ka reasoning ngat macalo chairman maogi ni, myero ibin bene ma inge ni itye ka bino me itum. Pien me acel, Pi pwone, ko pwone pingo? He knows why he is there, pingo egamo tic en ni, pingo etye iye. Dong ka Mabirizi mito keme gire gin aryo kita en owacci imito ni. Mabirizi kiweko kato, kiweko kato obin. Okate gire kore ocit ka pito lokke ni, adwogi me lok en aye.